Martin. Minä olen 10-aastane, saan novembris 11. Mä hakkasin linnuvaatlusega tegelema juba 2 aastat tagasi, nii et praegu läheb mul 3. aasta. Ja vaat, tema praegu just selline tegi väidu, et viiva tagasi vaatlus. See on nüüd vanalinn, aga vanalinn on siia eriti sattunud. Ma saan aru, et kõik liigid ära. Noh, parem, jah. Ma vaatlus, et ma panen kõik kirja päevikusse. Siin on mul kuupäevade kaupa erinevad linnuliigid. Kuidas üldse loendada linde niimoodi parves? Et kui on selline suur parves, et mille järgi loendada? No. See sõltub loomulikult parve suurusest ja eks ta natukene siukest vidumust tahab, aga kui linnud lendavad aeglaselt või on nad hoopis paigal, siis rahulikult võib ära lugeda ükshaaval 5 või 10 lindu ja siis vaadata, kui suure osa ta parves moodustab ja niimoodi 10 kaupa hinnates jõuab siis üsna kiiresti juba sadadeni. Ja noh, kui on muidugi väga suured parved, kus on tuhandeid linde, et siis on tuleks just 10 kaupa lugedes 100 jõuda, siis 100 kaupa omakorda hakata siis tuhandeid kokku saama. Kas sa oled juba Eesti Ornitoloogia Ühingu liige ka? Ei, veel ei ole. Eesti Ornitoloogia Ühingusse võib astuda iga inimene, kes on lindudest linnu vaatlemisest huvitatud ja tahab lindude kohta rohkem õppida ja võib-olla hiljem ka anda täitsa vanuse linnustiku uurimusse.